Ljósveitan er háhraða tenging fyrir kröfuhörð heimili. Míla. Það til hamingju með sigurinn og mörkin tvö, kannski örlítið súrt að klúra vítinu. Já, smá, svona þegar maður fær einhverja svona silfi fati þá skemmtilegra að nota Já, það tekur samt ekki skuggann af því að hérna ljóman af því réttara sagt að 3 stig í sarpin og 6-0 gegn Slóveníu á útivelli þetta nánast framar björtustu vonum. Þetta bara gríðarlega sterkt fyrir okkur. Við hérna fyrirfram þá hafði ég ekki haldið að við myndum vinna Slóveníu stærra heldur en Makedóníu til dæmis. En það kannski af því þetta lið var líkara því að spila fótbolta og meira eins og við erum vanir að spila hérna sóknaboltan svona að ná að komast fyrir aftar og ná að búið til mjög mörg góð færi í dag og nýta þau miklu betur heldur en við erum búin að vera að gera. Þannig að þetta var bara ótrúlega margt í ákvætt. Það voru stökustu vandræðan þegar þú vorst að fá boltan í fæturnar með baki átt af markinu og það í raun og veru, það var að ganga vel upp það upplegg. Já, algjörlega. Það náttúrulega, við náðum, það náttúrulega hérna, gera okkur þetta svolítið auðvilt fyrir að því að það var mjög opin göngin upp í sendurinn og svo það líka komin að snemma með spjöldanum að vissi svona að það gátt ekki þarf ofarkalega í mann, þannig að það var fínt að vita að því. Þannig að ferðalegið heima morgun, það verður auðveldara núna, vitandi það að 60 eru komin í sarpin og þetta verkefni var leist með mikilli fagmennsku. Já, við komum bara til með að fljúga heima á bleiku ský í 3 tíma rútu ferð og 5 tíma beiminn hérna og 4 tíma heim og þetta er ágætis ferð, svona með öll stíin með.